بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хириял диналъул вацалги яцалги, гьадин нилъер гьаб тӀехь сапаралда как къокъ гьаби ва данде боси. Гьанже гьалъул вёрстка гьабулаго, ккун буго кӀиго гъалатӀ. Пока батана кӀиго гъалатӀ. Гьабги гьаб тӀехь цӀалараз, мухӀканго гьаб тӀехь цӀалараз баян гьабунаха. Аллагь разилъаги гьезаса. ТӀоцебесеб гъалатӀ буго цо хӀарпалъул, гьаб буго нилъер 41-абилеб гьумералда, кӀиабилеб абзацалъул кӀиабилеб мухъ буго гьаб. Гьале лъабго точкаласа гьаб, лъабго тӀегьадаб жоялъ хадуб буго гьаб. Гьаниб буго сапар лъугӀунарилан. Нун хӀарп буго гьани. ЛъугӀунарилан, гьаниб лъугӀуларилан. Лам букӀин ккела гьани, гурищ? Цо. КӀиабилеб гъалатӀ буго цо дагьаб кӀудияб, гьоркьосан камунго чанго рагӀи. Гьаб буго нилъер хадусеб 42-абилеб гьумералда. 42-абилеб гьумералъул лъабабилеб абзац. Лъабабилеб абзацалъул ункъабилеб мухъ. Гьаниб буго гьенивго чӀезе нигаямма абураб жо ккун буго гьаб бакӀалда. Гьанже гьаб бакӀалдаса камун буго гьадинаб жо. Гьаб букӀине ккола гьенивго чӀезе нияталда. Гьесул ватӀанлъун ккола гьаб кӀиабилеб бакӀ. Амма гьале гьал рагӀаби камуна гьабаса. Амма хадуб жо буго гьалъул заманаялъ гурого, гьаб уже гьаб тӀехьалда буго. Дезал сурат бахъунги рехила, иншаллагь. Дез бажаранин цо тӀанчида кьабун, гьеб гьайсинал жал гьаб тӀехь бичулеб бакӀалда, босулеб бакӀалда ккезарила, гъорасанги тӀалаб гьабизе бегьила, хадуб ккун, иншаллагь. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги гьа. Гьанже цогидаб гъалатӀ жо батани, лъазабе, Аллагь разилъаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.